Паян Шупашкар хула администрацийӗн аслӑ пӳлӗмӗнче депутатсен черетсӗр 43-мӗш ларӑвӗ иртрӗ. Кун йӗркипе килӗшӳллӗн 3 ыйту пӑхса тухрӗҫ унта. 27 миллион тенкӗ хушма укҫапа пуянланӗ хула хысни 2019-мӗш ҫулта. Ӑна тӗрлӗ енлӗн усӑ курма палӑртаҫҫӗ. Культурӑпа вӗрентӳ тытӑмне аталантарма, нумай хваттерлӗ ҫуртсене видеосӑнав хатӗрӗсемпе тивӗҫтерме, физкультурӑпа спорт объекчӗсене хута яма, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха ҫирӗплетме кайӗ вӑл. Депутатсем ҫавӑн пекех хӑйсен кулленхи ӗҫ йӗркине хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртрӗҫ. Паянхи ларура Алексей Никитина депутат тивӗҫӗсенчен хӑтарчӗҫ.